My fellow people for Kumba, my fellow Ambazonians, thank you, thank you for watching. Today's show is to come and debunk some lies that have been going on with Kumba. We saw the My Country People sending out old images about Kumba LGA. I want to come and tell you that Kumba was ghosted. Information we got there and the videos are there. So please, any information that you saw that Kumba was not ghosted is a lie. Okay? I saw what the My Country People were trying to do there. They talk say dey so Kumba no be ghosted. Na lie. Okay? Image wey we get am from Kumba, e dey share we say Kumba was very, very ghosted. And from Mbonge Road to Buea Road, from Buea Road to Kumba Town, Kumba Town to Kassala, Kassala to Fiango, Fiango to Three Corners, Three Corners to Buea Road, Buea Road to Kake was fully ghosted. So I dey want make wa people dem make dem understand, okay? Say My Country People dem, their work na for distort information dem, okay? Dem go dey bring fake information for fool wa people dem, fool people dem say dey so dem be dey get this news, na news this, na news this, but wey na lie, okay? I want just tell wa people dem say make dem know that one say My Country People e work na that when dem talk something, no, e go carry am go cut cut am, cut cut am, cut cut am. You see, e cut cut am. E talk say dey so na so the news dey now. You see, so make wuna know say for the past 7 years, My Country People don dey work na for La République. And na person that wey e dey want say make wuna remain for as slaves, wuna remain for under bondage. We dey try na say make we liberate wuna. Okay? We dey fight for this all this year dem so na say make wuna be free. Okay? We no want make wuna be under that colonial rule. Okay? Governor, mayor dem wey dem no elect am, senator dem wey dem no elect am, dem dey only appoint am, appoint am. That very Tundong Chamberlain for Kumba dey, that man no be elected, right? E no be elected. But na yi that e dey come control wuna for wuna own land. Okay? Na yi wey we dey try for talk say e no be right. Eh? We dey try for make sure say make we make sure say make all that thing dem wey dem dey lie for the other thing dem, make dem debunk am. Okay? Na thing that wey we dey try for talk. So, ladies and gentlemen, I want talk say dey so information wey we already see am say dem say Kumba no be ghosted, say na so, all na lie, okay? Make wuna no hear that talk dem wey wuna dey hear from for dey so. Kumba be ghosted, shops dem, dem be ghosted, okay? Offices dem no be open, place dem be lock. Okay? So this Monday 27, Kumba be fully ghosted. So I want make we pass that information for everybody. Make dem know say ghost town never finish. We dey still ghost our town dem. Na our normal country Sunday wey all we know am. Okay? Our normal country Sunday wey all we know am. And we dey still respect ghost town as e be don be since the 2017. So thing dem never change. We never finish the crisis. The crisis still go on. Make our people dem no be confused, okay? By these people wey dem want say make dem talk say things dem don go back to normal, then make dem continue for dey put wuna under slavery, okay? We no go tolerate that one. We no go tolerate that one. Our people, dem still dey for prison. Our people are still in those dungeon dem for La République. So we no fit finish crisis. Crisis never finish because the problem never be solved. So if some man come tell you say ghost town don finish, tell the man say na lie. Ghost town never finish for Kumba. Wuna see this image wey comot for Kumba. Make I play am, na yi that, na Kumba that. Kumba this morning time. Na Kumba that so. Tamfu sidon don comot. Na Kumba that so. Wuna see that Kumba, no? I wan show wuna Kumba, make wuna see Kumba. Na Kumba that so. Kumba be ghosted. You see? Nothing no dey waka for Kumba for last for Monday wey pass. Some people dey talk say dey so ghost town be dey, na only for some place dem. Na lie. Ghost town, information we get am for Kumba, ghost town be be fully respected for Kumba. Kumba na city wey we know say e don always respect ghost town. And any man wey e dey bring false information for come fool wuna, wuna tell that man say that man dey lie. Okay? Kumba na city wey na e start ghost town. Na Kumba start ghost town. Na Kumba go end ghost town. Okay? Some people dem dey wey na only lie dem dey lie, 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 lie. All this lie wey dem dey lie so, na say make dem tell the world say things dem don go back for normal. Say the crisis don end. Say things dem don, no. The thing wey we dey fight am, dem never resolve am. La République government no wan fix the thing dem wey we don dey fight am for the past 7 years. Dem wan use that same thief, corruption for fool wuna, make wuna go back for normal life. Then dem dey continue for dey use wuna. Okay, the system dem, the lawyer dem, the teacher dem, the jobs dem wey other thing dem, the system of government, the constitution, nothing never change. Okay, and dem dey want make wuna go back, then everything go die. Then wetin be wuna own identity? Wetin be wuna own identity? Eh? Wuna no get a country, wuna no get a flag, wuna no get nothing, wuna lost everything. Okay. Our people for Kumba don always be na people wey we dey respect dem. Because wetin wey I like Kumba people na say na dem dey set the example, okay, for anything. The last time dem, you remember this very Tundun Chamberlain, this SDO for the colonial SDO. You remember say e be don come try that Kumba market women dem. The Kumba market women dem be comot. Dem talk say no way, we cannot respect that thing. Okay, we go respect the ghost town because the problem never be solved. Na the same thing today. Okay, na the same thing. Kumba this Monday be ghosted. Na our country Sunday. We no fit dey respect other law dem wey the colonial people dem dey put am for we, but our simple ghost town and lockdown, we no fit respect am. Eh? This thing na for fix country. My people for Kumba, this lockdown na for fix country. Lockdown no be na for put our people dem for bondage. No. Okay? Lockdown na for fix country. Na wey we dey talk say if you dey for Kumba, make wuna know say ghost town, make we respect am because na the symbol for our crisis, okay? Na the symbol for our crisis. Anything wey dey happen for Kumba, na for tell the world say the people of Ambazonia are in crisis. Okay? I dey wan tell my people for Kumba say, make wuna always know say Kumba na the town wey dey show example. Okay? Kumba na town wey dey show example. So make we know say Kumba get for be respected. Ghost town 100%. Wuna see, na last week that, na the Monday this. You see, na market road that no. You see, Commercial Avenue. Na yi that so. Well respected. Eh? I dey talk so because some of our people dem, dem dey come lie here. Dem don lie say last week ghost town no be dey respected and so on and so forth. Dem lie other lie dem and so on and so forth. Okay, na lie. Okay, we wan tell wuna say ghost town for Kumba na the symbol for our revolution, and nobody go come bring lies. Nobody go come bring innuendos dem. Okay, all that thief thief talk dem, lie lie for wuna say this so ghost town don end. Ghost town never end. Eh? As wuna dey see am, na so ghost town dey every Monday. Na so Kumba dey be ghosted. No activity no dey go on, no schools, nothing. Na the symbol that wuna see am now. See, na Monday this wey pass, na yi this so. Wuna dey see am no? Na Monday this, this same Monday wey pass so, 27 November. Na Mbonge Road this. Man wey know Mbonge Road, na yi that so. Wuna see Mukete Junction, na Kramer that. You see, na that side dem go for Kramer that. Wuna see. My people dem, wuna see, na, you see, Mbonge Road, na cassava farm, go for cassava farm. You see, na Mbonge Road that ghosted so. Some people dem come talk say this so, Kumba no be be ghosted. Na 27 November this, as we dey talk so. Some people dey talk say, oh, na lie. Eh? This image dey comot na for Kumba. E dey tell wuna say Kumba people dem still respect ghost town. So I dey want talk because some video comot wey we dey see some people wey dem dey talk say ghost town no be respected for Kumba. My people dem, na lie, okay? As wuna dey see, na Kumba this. Everybody dey respect ghost town for Kumba. You see, na the side that wey you see the monument, na the founder of Kumba that. You see, na the Kumba Market Road, that Commercial Avenue. Every place be ghosted. Man wey know Kumba, you go see am very well. Na yi that Kumba, you see. Every place be ghosted. Eh? Country Sunday, na Monday o. Na yi that so. Na 27 November this, as I dey talk so, my people dem, for Kumba. Make wuna know say Kumba na city wey e dey respect all Ambazonian their law dem, as we don always do am for the past 7 years. So make we no be the example wey this colonial people dem, dem go come tell we wetin for do. So na Kumba that. I want tell wuna because this image dem, see, na yi that, see, Kumba, na the council office that, right? Na the Kumba 1 council that, as wuna dey see am, my people dem. So na 27 that, this November, Monday wey pass. Okay? As wuna dey see, na Kumba that, wuna dey see am. So I want thank Kumba people dem for wuna resilience. Make wuna no listen for these people wey dem dey come tell wuna lies and lies, okay? Na yi that so, na Kumba that, as wuna dey see so, my people dem. See, na Kumba that, na school dem that, dem be close for this Monday. No school no open on Monday. My people for Kumba, wuna respect am. I want tell wuna say thank wuna, thank wuna for respecting the ghost town. Na ghost town that so for Kumba. This Monday wey pass. Okay? I want thank people for Kumba say make dem continue that spirit. Na the spirit that for Ambazonia. Na the spirit that for Ambazonia wey we dey want am. Okay? These people wey dem dey tell wuna lies, dem dey come lie wuna say dey so, dem dey send fake images around dey, fake thing dem say ghost town be dey. See, na Kumba Motor Park that. See, Kumba Motor Park, na yi that so, nothing dey happen dey, right? Na Kumba Motor Park that. Na yi that so. Kumba Motor Park, as I be tell wuna so, na so e dey. All thing be close on Monday wey pass, this 27. So I want say make wuna know say Kumba na town wey e dey respect ghost town, okay? Kumba no be na town wey e dey disobey ghost town. Kumba dey set the example for all the other city dem. Okay, na yi that so, as wuna dey see, my people for Kumba, thank wuna. I want tell wuna say wuna cafe dey up. Wuna cafe dey up. Make that man dem dey call am say Tundong Chamberlain. That man wey na e comot for Ewondo. Beti man. E dey come dey tell wuna wetin for do for wuna own town. Dem dey come na for come take wuna resources dem, come extract wuna resources dem. Then dem no give wuna jobs. Last week, we be tell dem say that bike dem wey dem go seize am for Kumba. Dem go seize bike dem for Kumba. Dem make am sotey bike rider dem now, dem no be fit work. But we don tell dem say anything wey dem do am, dem dey wan only threaten wuna wey e no go work. Okay, the people for Kumba know their rights, dem know their own way for control their land. Make some man no come tell you who own the land. Eh? Wuna get wuna land, wuna know how for control am. As I dey talk, na so e dey. I want make wuna understand say na so Tundong Chamberlain don dey lie. Okay? Na yi that so, na Kumba that. Kumba be be ghosted. Okay? Wuna see Kumba, na Kumba that. Na Mbonge Road side that. You see? Then you see na the Kumba town this. E dey go towards, na the founder of Kumba that. Na yi that so, as wuna dey see am so, my people dem. Make no man no come fool wuna. Okay? Na yi that so, see how Kumba be big state. So I want thank wuna, Kumba people, wuna be very, very resilient. I want thank wuna for this wonderful ghost town. Okay? Make we keep the same spirit. This spirit for work as a people. We get one spirit, one power. Make no man no come fool wuna, tell wuna wetin for do for Kumba. Okay? That is the spirit wey I want make we keep on for Kumba, because we dey set the example for other cities, other towns dem for copy. Okay? Dem no go come fool we for Kumba. Kumba no be na place wey dem go come fool people dem. Wuna see, na the Kumba Council that, Kumba 1 Council office, na yi that so as e be, no man no be dey office. You see, no? Na Monday that. All thing be dey down. Make dem no fool that bike rider dem. We don hear say some military dem, dem dey go ride bike. Okay? Dem dey go make like say dem be okada driver dem, na lie. Na military people dem wey dem don go hire am. Dem go be like 10 of dem, dem dey turn for town. Dem dey want only see how dem go react. But if schools dem no dey open, business dem no dey open, how, you see, na school dem that so, no man no be dey class this Monday, na yi that so, right? So we dey bring am because we want make people dem know, make dem understand wetin dey happen. These people dem, dem dey only come lie for wuna, lie, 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 say something dey go on, na lie. Nothing dey go on for Mondays. Na yi that so, wuna see school dem, no pikin no dey for school. Na Kumba, man wey know Kumba Park, na yi that so. As I dey show wuna so, my country people dem. Na yi that, make wuna see am how Tundun Chamberlain no know say Kumba people dem dey different. Eh? E don go talk say e dey so, na say e wan control. Man go comot Yaoundé, e no even know how for talk simple English. Tundun Chamberlain, man wey comot for behind village, e dey come tell wuna wetin for do for wuna town. E no go happen. Okay? Make Kumba people dem dey challenge these colonial people wey dem don send dem, make dem come control dem like baby dem. Make wuna challenge these people dem. Okay? You see, na Commercial Avenue that. Na Market Road that. So, you know, na yi that. No man no dey there. As we dey talk so, na so Kumba market dey. Na so, you see, na the Kumba that. Okay? Okay, thank wuna for watching. Okay? I want just talk because this thing dey happen so na because say our people dem, some one dey be misguided or misinformed. Okay? We no go see thing dey happen and we leave these people dem come dey talk or control our people dem. Okay? Na yi that so. Wuna see na Kumba market that. Eh? Kumba market. I be show wuna that image dem make wuna see am because some people dem, dem no know say Kumba na town wey dey respect itself, okay? This image na one wey e dey show wuna say for this next month, December, we dey open our embassy for Washington DC, my country people dem. As wuna dey see am so, na the flyer that wey we dey send am, na grand opening for Ambazonian, their embassy. Their house wey na dey wey dem go dey get all their diplomatic mission. When we get any meeting, I hope say everybody know wetin be embassy. Okay? Place wey we go dey get our talks dem, our discussion, our meetings dem with foreign diplomats dem, with foreign people dem wey dem go dey come for our own, for come know wetin wey we need am and how we fit collaborate with dem. Na the people dem that wey dem go dey come for this our house, this new house wey we dey wan open am for Washington DC. Country people dem, this house na house wey we don initiate am and na for all Ambazonians, okay? No be na for one man. This house na house wey everybody go come dey. If you get a problem, you want issue for, you know, you get issue for asylum, you get issue as a refugee, you get problem like maybe dem arrest you, You get issue, you know, there so many issues dem dey happen when wuna dey for America here. You go come there, we go help you, we go know how we go help you for that kind situation dem. You know, we know say America get plenty plenty law dem. If we open the office so, no be na only for fight for our struggle. This office get plenty function dem. We go use am for struggle, for make sure say make we meet all these people wey dem fit help we for sell our story outside there and for make sure say we go for negotiation and possibly we fit shidon with La République government for table, make we settle the matter peacefully. So we dey talk say this house wey dem dey open am, as wuna see am for there so, na house wey we get.